Eesti Maitai liiga on 14. oktoober 2023. Minu vastas istub Maike Rastur. Tere tulemast. Tere. No me peame kõigepealt ühe asja ära klattima. Jaa. Must Panter ei ole meie vahelt läbi jooksnud, aga sa ei ole mitte solvunud, vaid vihane sellepärast, et viimasel V-League ametlikus aftermovies, mille me Kevin Rennole kinkisime, sind ei ole. Ei ole jah, mis on minu mõnest täiesti absurdne, sellepärast et lõpetasin matchi ilusa knockoutiga ja mul on väga suur jälgiskond, kes elab on alati kaasa fightel, nii et minu mõnest on see natuke absurdne. Jah. No kõigepealt ma palun vabandust. Meil oli kaasas tiptasemel videograaf, aga tema jaoks oli see esimene boksivõistlus. Et me kindlasti tegeleme, me saatsime siit talle, elistasin, saatsin pildi ja ütlesin, Michael tuleb üles otsida, nii et me sellest veel räägime. Aga täna me oleme Maitai liigal. Üks sinu sportlane kaotas. Ja, mis su kaotas. Sõnad on peale kaotust noorele sportlasele, kellele see kindlasti kerge ei ole? Raske öelda, palju asju tehniliselt muidugi, mis alati häirib, aga ma arvan, kõige tähtsam laste puhul ja noorte puhul on see, et stabiilsus lihtsalt, et võit või kaotus muidugi me tahame kõik võita, ma ise olen väga, väga võidlusimuline ja ma vihkan kaotamist muidugi, aga laste puhul on kõige oluline kogumine sellepärast, et enamus neist ei kesta tavaliselt peale 16 eluaastast, vaid lõpetavad ära, nii et väga vähesed jõuvad reaalselt nagu spordini, mis algabki reaalselt 16-17 alates, nii et kui ta peab sinnamani vastu ja kogub praegu palju fight alla, siis võiks tulevik helge olla, aga sinnamani palju aega, et praegu on oluline võistelda ja mitte pead norglaste teha trenni. Mis sa ütled noorele, kui ta tuleb ringist välja, mõnikord on ka pisarad silmas, eks ju kaotus on raske inimesele lastele eriti. Mis need sõnad on, mida peab üks sportlane, eriti noor, laps kuulma? Eks ikka kiidusõnu, aga natuke ka sool aga peale sinna, et kõike. Nii ei saa ainult kiita, ei saa öelda, see on hea, sest et see tegelikult ju kaotas, aga samas nagu pole kaotus maailma lõpni. Et see on selline tunnetuse küsimus, ma arvan, et iga ühel erinevalt mõnel ei pea midagi ütlema, mõni analüüsib ise ennast. No muidugi mitte sellis 12 aastani ei analüüsi, aga muidugi no, nemad on ka pettunud ja pigem lasta sellest pettumust üle saada ja tuua nad nagu maa peal tagasi ja anda neile paar kiidusõnu, aga siis öelda, mis tegid valesti ja mida rohkem tegema ja nii edasi. No sina on ikkagi tippude tipp Eestis meil. Mida sina ütled tagantjärgi vaadates oma noore mehe karjäärile? Mis sind siia täna tõi? Stabiilsus, töökus, järjepidevus, kõik asjad. Et ma arvan, see on kõige suurem asi. Et ma olen väga järjepidev, ma olen julge olnud, ma ei ole kartu kedagi välja kutsuda. Ma olen alati saalis, ma olen spordifanat ja ma arvan see. Ma tõesti armastan sporti ja puhkamine minu jaoks on raske. Nii et jah, minu jaoks puhas töökus, ainult töökus. No Kevin Renno ütleb viisakalt, et sportlasel võiks olla seda särtsu ka. Sportlased ütlevad, et tuhi peab olema. Kas peab olema sportlasel, kes tahab Eesti mõistes tippu jõuda ja ka miks mitte maailma mõistes seda nii-öelda särtsu või tuhi lisaks heale tehnikale? Jaa, kindlasti. Eriti alguses ei loe nagu sellist vanust, nagu just minu sportlane oli 200-aastane, ei loe nii palju tehnika. Ja kui ma ise tulin ka, kui ma alustasin 19 aastaselt ja tulin spordi juurde, siis ma ei olnud tehniliselt kindlasti sama hea, kui paljud minu vastased olid, aga seal tulebki mängu lihtsalt tuh ja lihtsalt see sära silmis, see tahe võita tuleb mängu rohkem samal lastel, et tihti võid olla väga, väga tehniline, aga teine laps on lihtsalt brutaalselt toores, lihtsalt need jooksab peale, sul on möllab haakid asjadega ja sa kaotad seda lihtsalt ongi nagu agressiivsem, et jaa, kõik kokku, ma arvan, raske on öelda ühte kindlat asja, mida vaja on. Kuidas selle enesekindlusega on? Et me oleme Good Fightis ka intervjueerinud vanemaid, kes ütlevad, et võitlusport on teinud nende lastest enesekindla lapse, et ühest küljest võibolla mõni käis mööda seinu varem või oli just liiati liiga agressiivne või selline väljapoole elaja, et see võitlusport toob tegelikult lapse sellesse rahu kohta tagasi. Ta teab, kes ta on, ta ei pea ärplema ja samas ta ei pea ka kartma. Ja kindlasti. Ma arvan, et see on ka nii laste, noorte kui täiskasvanute puhul kõigi puhul, et kindlasti kickbox, thaibox, üks kõik, mis võitlusspordi ala see ole, toob kindlasti maa peale tagasi, et sa saad aru, et sa ei pea tõmblema, kus sul pole vaja kellegi midagi esineda. Sa näed ära, et on alati sinust keegi parem. Ehk siis nagu, ja sa näed ära, et keegi ei tundu ohtlik, võib olla väga ohtlik. Nii et ma arvan, see on mõlemad pidi, et toob enesekindlust samamoodi, toob maa peale jällegi nagu... Fight sport on asi, mida ma arvan, nagu alainatakse natukene nagu üldse mentaalse poole pealt natuke.
No räägime üldisest ka, üldisest suurest pildist, Muay Thai üldse Eestis, Muay Thai liiga, sina kui treener, et ühest küljest sa oled tippsportlane, täna sa oled siin treenerina, mis seisus me Eestis täna oleme? No vaadates igakord Muay Thai liiga listisi on samas ju 40 plus fighti alati, päevad on pikad, sportas on palju, raske öelda, kus me oleme, samas tundub nagu pro-sporti ei tule väga palju meil juurde, samas amatööris on palju, ma arvan, et see on treenerid, meedia, aga muidugi sportlaste nagu asi edendada seda ala, aga kõige enam on, ma arvan, nagu vaja lihtsalt teha ja tekitada rohkem võimalusi võistelda, et võitan taiboks on väga, väga olnud saadi kickboks, kõik mis see on, nagu on vaja rohkem, sest tundub, et tegelikult osalajad ja tahted on ja tuleb võib-olla tekitada veel rohkem võimalusi, aga see ei ole lihtne samamoodi. Ütle ausalt, kui palju jääb tegelikult raha taha, et on ju teada, et noored ei saa ka minna Euroopa meistrivõistlustele, maailma meistrivõistlustele, kui pole häid sõpru või toetajaid, kes selle kinni maksaks, need on ju tuhanded eurot. On meil rahaliselt keeruline? Ma arvan, et see, kes on raha väärt, see raha ka saab. et muidugi on raha ja kõik on kallis ja nii edasi ja teistel riikidel on paremad toetused riigi poolt ja nii edasi ja nii edasi, aga... Aga vinguda pole ka mõtet. Täpselt, mida me vingume, leiame lahendused, kui ei saa, siis tuleb järgmine aasta minna, mis iganes, et nagu vinguda pole mõtet, tuleb just tööd teha ja küll õnn soosib neid, kes ta väärivad. Millal sina oma töötulemusi nüüd uuesti selle loo ajal näitad? 4. novembril te liigil. Ja ma igaks juhuks kõigile ütlen, kui videot teete, siis Michaelist tuleb ka ja, video peale võtta interviu, me sinuga tegime. Just. Tõesti oli ilus lõpp ja ilus mats ja respekt sulle. Ja aitäh ka sellest, et sa väljandad ennast alati otsekoheselt. Võidugi. Minu meelest on see vapra mehe tegu ja eeskujuks paljudele teistele, kui ikka midagi ei meeldi, tuleb öelda. Just nii ja veekord ütlen, et 4. novembril te ei näe mind kickboksi kinnastega, vaid näete mida MMA kinnastega, siis ma teen enda pro MMA debüüdi 4. novembril. Nii et kõik 4. novembril liigale, aitäh sulle, Michael. Just nii, aitäh.